RSO, RSO iín no zaiyóre Bormar military 30 sal ói giyói. Kiyá RSO 30 sal mani Mog bagir fiça hon 75 dugunor 150 bosór genocide goríbo. Military re muúntu diyóre Moge, Mog bagiye Rohingyare 75 bosór genocide goijjé. Ehón military sára uddúa surotor uore bagiye eka eki 75 dugunor 150 bosór genocide goríbo, Rohingyar sobsaite boro ducmon óilde Mog. Etolla somosto Rohingya zará ziyót asó, RSO, RSO iínor dara hañsé no zai. Iínor zon mani bukzo adawoti ducmoni cíkiba de. Tuáñrare ducmoni cíkaibo, adawoti cíkaibo, báiyore báiyore maron cíkaibo, moloi maron cíkaibo, nojowan maron cíkaibo, kúb goragori cíkaibo, tarfore tuáñrare lidargirir háñs dhukai dibo, thiañ foicár lub lalóc dhukai dibo, kómotar lub lalóc dhukai dibo, thiañ foicá hamonor lalóc dhukai dibo, tuáñrar etolla demagore, tuáñrar demagore ottacár goríbo. Hotá no buzó, etolla tuáñrar demagore ziyán ekkán torture goríbo, yíanottún nizore nize hefazot rakí, faille Bormar militaryr fúañre zaiyóre training lo, kiyá tará zate training lo. Toh tará hoito kissú dabi dawa mani loiyé hoito ba, baki dabi dawa tuáñra trainingor maiddom diyóre, officer óiyore, sipahi óiyore, hátiyar dóriyóre tuáñra dabi adai gorí, Bormattún Arkan state-or moiddé zendilla oinno oinno decór nagorik ókkol táke, endilla tuáñra Rohingya zará asó, endilla nizor decór nagorik hísabe dec rokká gorí, yían óilde tuáñralla cúndor rasta, decót zogói biyé. Hotá no buzó, zedún nojowan ókkol asó, RSO no zaiyó. RSO zaiba 50 bosór, 40 bosór, ziyán ekkán cómoi borbad óiye. So, endilla aró cómoi borbad óibo, nojowan moribó, ar oinno oinno organization goille RSO zaiyóre maribó, Mog bagir fúañre mili mili. Toh tar saite nizor jannin Arkanolla, Bormar militaryr fúañre miliyóre nizor hók loibolla, ere dogói bout bála óibo. Ar mote ere foramorco. Yían ene siyasi Bárot hoir, Kuran Sunnar Bárot no. Kuran Sunnare muúntu rakí hoile hotá no mane Rohingya. Rohingyar RSO no manibo, Rohingyar oinno organization no manibo. Tóile tuáñra military zaiyóre hissá logói. Yían óibo tuáñralla ekkán mumkin boro dóronor faida buzí. Tóile somosto Rohingya ziín asó, ehóno militaryr fokke campaign gorí dó no. Mog bagir fokke campaign gorí no, hotún baire. Ar militaryr fokke campaign gorí dó no. Rohingyar halot beci nazuk de, Rohingyar RSO hoddé íba katel, gali guloj gore, social media gorom gorí fela, maincór tola gola ata, ar dhoilla bodhoilla gorí, ar misá zuthá elzam laga, RSO namuror gal bas kotó asé ni. Hotá no. Walla billa, íba manúic íbattú endilla hotá iín hoite hoite endilla zuban firi ói giyé de, Rohingyar RSO hoddé ine social media gorom gorí fele maincór tola gola ata. Manúic íbattú endilla firi ói giyé de hotá iín. Saiyó na ekkíni gorí. Allah. Buzo, ar RSO hoiyóre zin átiyar dóijje ine Rohingyar nojowan asé na, bere bere guli gore Mog bagir fúañre zaiyóre. Etolla somosto Rohingya militaryr fúañre zaiyóre sáñt dógoi, nizor state ziyán asé yíanor moiddé zai, kómotar mosnod ziyán asé yíanot boiyó goi. Hotá no buzo? Tarfore RSO marusó no buijjó, hóbordar, somosto Rohingya faillíkka zogói. Za mari biyagun military fáñrot zai, nizor zat koum millot zun Bangladecóre kúla asún beggúnore Arkanor bútore gólai felo. Somosto Rohingya Bangladecóttu zogói, Arkan state-or bútore gólai goi, nojowanor biyagun hissá logói, military fúañre hissá loi, Mog bagire kutta fira diyóre, Arkan state-or bútore zaga zaga de fara tara zin asé gorí logói. Yían óibo tuáñralla cúndor rasta, RSO no buijjó, RSO no zaiyó bulu. RSO sári dile zan zaibo, zano zaibo. Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hubbul Watan Rohingya social media r bái bol. Yián to 1 minute 60 second video, Bormar military ze Rohingya nojowan ólore training der. Fucak fai. Iín óiye de, háliya ekkán añárar hotár uore yad deri, háliya ekkán, aijja háliya dui tin dinor bútore ekkán video no duñrer ni, há? Mog bagi ókkole hoódde tuáñrare, añára honódin Arkanor zobinor uore, Mogore duniyar honó uggúa paáthore de asé añára paáth uiththó nodiyum en hoiyére e bagi elan goijjé. Téçe musolman ziín niki Bormaye dóri loi ze military golaiyé, belet añdde, kesi edde belet aní fucá hamaiyum en hoi video uggúa duñrer diya. Video ibár mazé ibá dekíyore beggúnottú joóc aiccé. Kiyá? Giyé de zaga yían hótara. Éçe manúic basi aibó de endilla no. Baki yó, ekkán monor, ekkán gizgizi more, hoddúa gar ekkán gizgizi moribó. Kiyá gizgizi moribó de? Añáráre beci zulum goijjé de hísafe, zará zulum háiye hítara Bormar militaryt golibó goi, training faibo, hazot golibó, koumolla rahám aibó, becar hom, oinno koume zulum goitté dhoraibó. Yíañra de dui dhoilla dhoraibó. Ek dhoilla óiye de ki, ítarattú uggúa part asé, dhoóñr, Rohingya time ARSA, uggúa part asé beci dhoóñr, sobsete best part. Ar uggúa part asé, híba óiye de Rohingya militaryt goille de uggúa part. Tóile añáráre diya dui mikkátti dhoraibó hóraf ókkole. Ziíne zulum goittó sar híine. Hé yíanolla bóliyore beggúnottí zaga Rohingyar fuain goille de yían hótara óileyo, yíanottú basi nuaibó de héndilla óileyo, za morileyó cóhid, niyot zodi pakka táke de óile, morileyó cóhid, basileyó gazi. Ar de asé, gura koum fiyat